Halo semuanya, masih bareng Gadget Trend dan ini adalah Oppo F11. Jadi kalau di video sebelumnya itu saya udah buat juga review mengenai Oppo F11 Pro dan sekarang ini adalah Oppo F11 biasa aja ya, nggak ada Pro-nya ya. Lalu sebenarnya apa sih bedanya? Kalau misalnya kita ngeliat boxnya ya, nih, jadi sebelum unboxing mari kita lihat dulu. Kalau misalnya kita ngeliat boxnya, perbedaannya itu ada di, bisa kita lihat. Kalau misalnya Oppo F11 ini RAM-nya itu 4GB dan ROM-nya itu, internal storage-nya itu 128GB. Wah, gede ya. Kalau misalnya Oppo F11 Pro ini RAM-nya 6GB dan internal storage-nya itu 64GB. Kemudian bisa dilihat juga, kalau misalnya si Oppo F11 Pro ini tuh nggak ada notch-nya sama sekali karena dia menggunakan rising kamera ya. Terus kalau misalnya si Oppo F11 biasa ini ada water drop screen-nya. Oke, terus coba kita lihat USB-nya ya, USB unit selling point-nya itu kita lihat. Untuk kameranya ini sama ya, 48 megapiksel, kemudian untuk baterainya sama-sama 4000 ya. Oh, kalau misalnya F11 ini 4020, kalau misalnya F11 Pro ini 4000 dan sudah menggunakan full flash charge 3.0. Kemudian untuk layarnya sendiri, kalau misalnya F11 Pro ini panoramic screen 6,5 inci, kemudian kalau misalnya F11 itu water drop screen 6,5 inci dan sama-sama sudah menggunakan Hyperboost. Untuk yang ini tuh warnanya kita ini dulu ya, abisin dulu ya. Untuk yang F11 ini, untuk yang F11 biasa ini tuh warnanya itu hijau marmer. Oke, sekarang mari kita buka aja dalamnya tuh ada apa aja ya. Jadi kalau misalnya untuk harganya, ini tuh harganya 3999, jadi 4 juta kurang 1000. Sedangkan kalau Oppo F11 Pro ini harganya itu 5 juta kurang 1000. Jadi bedanya itu cuma 1 juta. Oke, langsung kita buka aja, ini ada apa ini? Oke, kita oke nih bukanya. Tentunya ini ada SIM ejector ya, SIM ejector. Terus kita juga dikasih jelly case ini. Kemudian ini adalah buku panduan tentunya dan kartu garansi. Oke, kita masukkan lagi. Oke, mana HP-nya nih? Oke, ternyata ini HP-nya. Oke, ini unitnya. Di sini langsung tertulis ya, USB yang tadi sama di belakang. 48 megapiksel, 6,5 inci, terus baterainya 4020 mAh dan Hyperboost. Oke, nanti deh kita bukanya. Oke, ini cuma kertas biasa aja. Oke, kemudian ini ada kepala charger. Ini ada kepala chargernya nih. Bisa dilihat dengan outputnya itu kita lihat 5 volt 4 ampere. Iya benar. Outputnya itu 5 volt 4 ampere. Kelihatan ya, kecil banget soalnya. Kemudian ini ada, wih bagus banget ya. Ini ada kabel full flash chargingnya, kabel micro USB. Sebentar, belum fokus. Oh, oke, fokus. Seperti biasa ya, kalau misalnya kabel Oppo itu kalau udah mendukung full flash charge itu warnanya hijau gini nih. Terus ujung si micro USB-nya tuh kayak ada apa gitu tuh. Ini kelihatan nggak? Nah, kayak gini. Terus kita juga dapat earphone. Oke, sekarang mari kita buka, kita buka HP-nya. Oke, ini handphone ya. Wow, warnanya gini nih. Hijau marmer tuh ternyata kayak gini tuh, kelihatan nggak hijaunya? Kalau pertama kali megangnya ini tuh ya, pertama kali megang HP ini tuh langsung kerasa banget. Kerasa sih, lumayan kerasa. Kualitas premium dari HP ini tuh kerasa banget dari F series yang ini. Terus bobotnya juga ngepas ya, dan lumayan agak licin. Kebetulan kalau tangan gua kan basah, jadi lumayan agak licin. Terus di bagian kanannya ini bisa dilihat nih, ada tombol power, tapi dia tuh ada aksen hijau gitu ya, unik ya, jadi beda gitu, kelihatan banget bedanya. Terus kalau misalnya di bagian kirinya ini ada tombol volume dan slot SIM. Coba kita lihat slot SIM-nya itu apa, sebentar. Ternyata slot SIM-nya itu
hybrid ya, bisa dilihat nih. Ini hybrid, jadi kita cuma bisa pakai kartu SIM 1 dan microSD, atau enggak 2 kartu SIM tanpa microSD. Oke, kemudian di bagian atasnya ini ada lubang mikrofon, kemudian di bawahnya ini ada port jack audio, kemudian ada lubang mikrofon, terus port USB, micro USB, dan speaker. Bagian belakangnya ini ada 2 buah kamera ya. Seperti biasa, kalau Oppo tuh unik ya kayak gini nih. Dan fingerprintnya juga agak ngelonjong gitu. Dan ini ada tulisan Oppo Design by Oppo kali ya. Bagus nih, nanti deh buka aja kali ya sekarang. Oh ini. Oke. Bagus ya warna hijaunya. Oke, sekarang mari kita nyalakan. Oke, sekarang saya bakal setting dulu, oke? Oke, ini udah saya setting. Sekarang mari kita lihat menu kameranya ya, karena yang menarik kayaknya kameranya nih. Bisa kita lihat ya, di kameranya ini ada fitur foto juga, terus ada portrait, terus video standar ya, terus di sini juga ternyata ada mode night, terus panorama, expert, time lapse, dan slow motion. Terus apa lagi ya? Nah, untuk mengaktifkan 48 megapikselnya kita pilih ini, kemudian pilih yang 4:3 48 megapiksel. Ini ya. Oke, tapi sekarang kita pakai yang biasa dulu aja ya. Kemudian watermarknya bisa kita nyalain. Bisa juga kita tulis gadget trend. Oke, sekarang mari kita coba hasil foto kamera belakang dan kamera depannya. Tapi hanya ini ya, nggak banyak gitu, hanya sedikit aja buat contoh doang. Nanti untuk video selengkapnya kemungkinan bakal saya buat di video terpisah. Sekarang mari kita foto-foto menggunakan kamera belakang dan kamera depan Oppo F11. Oke, itu saja video kali ini. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Thanks for watching and see you next time.